Bismillahirrahmanirrahim. Tinagan ni Allah, kinaman nagparabor, kinaman nangaasi. Al-Qari'ah. Babaan iti aldaw ti ringgur ken panagriyaw. Mal-Qari'ah. Inya iti aldaw ti ringgur ken panagriyaw. Wa ma adraka mal-Qari'ah. Ken inya ti mangilawag kang ka, iti aldaw ti ringgur ken panagriyaw. Yawma yakunun nasu kal-farashil mabthuth. Isu iti aldaw nga iti tattao ket kasla agwawara nga kulibangbang. Wa takunul jibalu kal-'ahnil manfush. Ken dagiti bambantay ket kasla nakulkul nga dilana. Fa amma man thaqulat mawazinuh. Ken no sinno man titembeng dagiti nalilinteg nga aramid na nga maamuan nga nadagsen. Fahuwa fi 'ishatir radiyah. Addanto isu iti biag nga pakaragsakan na unay ken panakapnek. Wa amma man khaffat mawazinuh. Ngem no sinno man titembeng dagiti nalilinteg nga aramid na nga maamuan nga nalagan. Fa ummuhu hawiyah. Agyanto isu iti pagtaengan nga magliwang-liwang nga abot. Wa ma adraka ma hiya. Ken inya iti mangilawag kang kano inya daytoy. Narun hamiyah. Isu ti apoy nga gumilgilyab nga si uulpit.